dalekim kraju, słoneczny dzień, niebo było niebieskie jak morze, morze niebieskie jak niebo, a ziemia zieleniła się pięknie, zakochana i w morzu, i w niebie. Dwa duchy przechodziły przez wioskę. Mazel, czyli powodzenie, i szlimazel, czyli pech. Ludzie nie widzą duchów. Ale duchy widzą się nawzajem. Młody jesteś, mazel, i niedoświadczony. A ty jesteś stary, masz bladą twarz i złe oczy pod krzaczastymi drzwiami. I co z tego, mądralo? Każdy mnie pragnie. Każdy mnie uwielbia. Wszędzie przynoszę radość. Wszędzie do mnie wzdychają. Mazel, przyjdź. A ciebie, szlimazel, nikt nie wzywa. Sam musisz przyznać, że to prawda. Tak, to prawda. Potrafisz czarować. Ale światem nie rządzą, czaru się tylko silni. W sekundę zniszczę to, co ty wyczarujesz przez rok. Wszyscy wiedzą, że potrafisz niszczyć. Ale zawsze robisz to w ten sam sposób. Zabijasz, podpalasz, zsyłasz zarazę lub głód, wojnę i nędzę. A ja mam głowę pełną wciąż nowych pomysłów. Znam miliony sposobów, by uczynić ludzi szczęśliwymi. A ja znam miliardy sposobów, by ich unieszczęśliwić. Nieprawda. Zawsze używasz tych samych starych sztuczek. Założę się, że nie potrafisz wymyślić jakiegoś nowego sposobu zepsucia tego, czego ja dokonam. Czyżby? A o co się założymy?